Гуьмсех Терзет вахана вара шаьш, элира бахара, Зойпалс цхьана дийнахь Хьажий шай. Цигара шаьш цӀа вогӀуш, Хьажа аьртана хьалавеана хан хилла иза. Хьажера кетӀа шаьш кхочуш, Хьажера кетӀахь борз хаъелира шена. Ша элира Хьажига: «Хьажа, хьуьлла кетӀахь ерг борз ю-кх», — аьлла. ТӀаккха Хьажас элира: «Борз ю, Зойпал, цхьана орцане сатуьйсуш еанчух тера а ду иза. Хьо хӀокхуза сацалахь, ша тӀе а воьду хьуна цунна», — аьлла, Хьажа тӀевахара оцу барзана. ТӀе а вахана, улле охьалахвелира, Хьажас цхьа къамел а дора, цу шимма хӀун дуьйцу ца хаьара шена. ТӀаккха Хьажас элира шега: «Зойпал, вай шиъ хӀинца Илсхан-Юрта ца вахча вер вац», — аьлла. Илсхан-Юрта охьавеара шаьш, цхьана неӀара тӀе а веа вахана, Хьажас мохь туьйхира, хӀусамда аравелира. Шен неӀарехь лаьтташ верг Хьажа вуйла хиъча, вуьйхира и хӀусамда. «Делахь, Хьажа, ма боккха болх бу-кх хьо неӀаре вар, чу волахь, Хьажа», — элира цо. «Хьан хӀусаме ван Дала бакъо ца ло шена», — Хьажас элира. ТӀаккха элира Хьажас: «Адаме елахь, акхарой делахь, башхалла а дац хьуна. Наний, доьзаллий вовшийн хьегадар Далла гергахь къиношна юкъехь доккха къа ду хьуна. Иштта хӀун аьлла дина чу а воьллина, ял луш йолу берзан кӀорни хьая», — элира Хьажас. Вахана цо и кӀорни хьаеара, цо и хьаяхьачу заманчохь цуьнан куьйгах катоха гӀерта бахара и кӀорни. Хьа а еана, Хьажин кара охьайиллича, Хьажин куьйга тӀе мотт хьоькху бахара. Цигара шаьш и кӀорни а яхьаш хьавогӀуш, Хьажа ша дӀаян мегар дацара и кӀорни, олара ша Хьажига. Кхин шега и хьа ца луш, Хьажас Илсхан-Юьртара аьртана кхаччалц шен карахь хьаеара и кӀорни. И кӀорни а яхьаш шаьш и вогӀуш, и шен кӀорни хаа а елла оцу барзанна, ша лаьттачохь хьийза бахара иза, оцунах кхаъ хилла. Яхьана и кӀорни Хьажас оцу шен нанна дӀа тӀехийцара, и кӀорни оцу шен нанна тӀекхоссалора, хьалагӀаьрта ког тухий, цо кхуссий дӀайохуьйтара. Хьажин гергахь гӀиллакхе ца хеташ и шена тӀе йита. ТӀаккха Хьажас элира: «ХӀинца шаьшшинна лела дӀагӀур ю-кх ши шиъ», — аьлла. И кӀорни тӀаьхьа а хӀоттийна, борз иштта басех охьа чу йолаелира, шаьш шиъ чу ваха дӀаволавелира, хьалха воьдуш Хьажа а вара. «Делахь дӀайохний техьа и борз», — аьлла, ша юхавирзича, тӀехьара шин кога тӀе а хӀоьттина, хьала а айелла, тӀаьхьа хьоьжуш лаьтташ яра и йоккха борз. Хьалха дӀавоьдуш волу Хьажа саца а сецна элира: «Зойпал, оцу барзо хӀун боху хаьий хьуна?» — аьлла. «ХӀун боху цо, Хьажа?» — элира. «Тахана ша ма-хиллара, и веза хи волу Дела реза хуьйла шу шинна боху оцу барзо», — элира Хьажас аьлла, Зойпалс дийцара олий дуьйцура иза.